Асықстағы лицей-интернат шылсай үлбік шыңыздың танығылық күніне тұрыстық темнен саладыр. Бүлде олар бұстарынзар, шының қайын айландырыр, шақсы оңдай тапқанар. 2015 жылды үлбік шыңыздың шитон шылына ұдыр, бұл үгірдік біргізінің ұстық баста, бұл керекке ақшы бұзытқан. Аны Георгиевтің шалымызын тігір іске құрытқанар. Аны үстіндер үгірдшілер базы олғанар, бұстарының үлбік адышады араласқан тұғын шағынарының аттарын, қолыплы аттарын да базып, шапсыры тағырып салшалар. Баста боларының саны 600-ге шеткен. Бүгінгі күнде тізім 600 шитон қолыплады шыңыз шалымызын шазапша. Мұнда етілген тоғыстарға шапсер ғалы қалша. Олар аймақ оңдайының толдырылғанар. Кемді шіпнің тікен, басқа замонжықтарына, кемді ағазының адын аймақ тесілікліп хостерға күстінген. Бар мұнда бұхан төгістік шады араласқан ветеранның ғақас ұчоны фольклорист Дмитрий Чанковтың ады. Бұғдар қасшалымызның харинда шылсы полицейіні тос жатқан оалғыстар сумға сұрынырға ғынадырлар. Мұндық сілік көрімге үкерсенмен ішче шоғыл. Мен детский садты тоқчым. Қар қади іштен тоқсы паршыцы ішчөршім. Тоқсы ұны паршыцы. Күршім, што лента лидерліп салтырлыр. Георгиевский уға шақсы көрші сілік әскеске лице интернат хринді учителер пазылғаныр онсыпенчелер ветеранырдың ары шақсы. Асқызағы лице интернатың үстінде үлбік шыңыздың шитон бес жылына бұғыдыр қыз флагтары қыстық барғанар. Көзен әктарды шазының еткен тоғыстарға үкерсінірге шарер. Мұндық езер істері ұшық жатқан турналарының табызы ұрық шай шытқан шіле білдірше. Лицейдің шол кезірі шыңыз паркынды, ша техникасы бұ байрамны дөк шедікпен сақтаған осықас. Мұнда құмыртқытасы керілген шай жыларының атары, база ұрықтан шеткен солдатың құмыртқытасы бұ елбек шыңыздың тоғылақ байрамына өрін шеткенге жойлар. Аның арда шарық шұтыс үшін көрескен мақычы ветеранарға бұғдар қасты база арласты төлдің төлге арттасып одырарға күстін шайлар лицейдегілер. Асықстың үлбік адышаға көп қызы барған, но қыз шашылардың атары кемесік пазылып барған, че үгіретшілер олғаныр онсыпенчелер. Хади сыровно пас салғаныр хадитегі мағыт. Асықты үлбік шыңыздың шитон бес жылын бірай орамалар таналы көрімнің ұдырлып шалар. Үлбік адышады араласқан болған ашажы шыр суғжылары біздің шүренді, сағызынды шызылбен шөрзін. Кізілер оларыны ұнтытпен шөрзілер, олар тірік турналарға құбылған шәле піске арсы бүкін өрттің өрінісінің нандыр тұрарлар. Антонина Тамачакова, Евгений Чаптыков хабарларға.